12 minut po godzinie 8 w studiu Jenaś Głos, Jarosław Wejer, wójt gminy Lezo. No, witamy bardzo serdecznie. Witam pana. Dzisiaj rozmawiamy przede wszystkim o biegowej imprezie, która przed nami. Już w tę sobotę o godzinie 11 wystartuje Kaszubska 15 oraz Kaszubska 6. Właśnie zaczynało się wszystko od Kaszubskiej 15. Skąd taka nazwa i na czym ta biegowa impreza polega? No, chcemy promować Kaszuby, nasze piękne Kaszuby. Kaszubska 15 pobiegnie po raz 6. Zmieniliśmy trochę trasę, będzie trochę łatwiejsza, bo ta trasa, która do tej pory obowiązywała, to jak mówił między innymi Marcin Chabowski, to tak naprawdę 20-25 km w normalnym terenie. Taki wysiłek i końcówka podbieg pod gimnazjum od ulicy Tartacznej. No to było trochę tak, wydawało się, ze złośliwość organizatorów. W tej chwili jest trasa zmieniona, więcej biegamy w lasach, tak żeby też w Luzinie nie blokować ruchu. Startujemy trochę później, czyli o 11. Myślę, że w tym momencie będzie trochę utrudnień ruchu i o tym trzeba pamiętać na ulicy Strzemielińskiej, Kościelnej, Szkolnej, ale potem już nie biegniemy Lipową tak jak poprzednie lata, ani Tartaczną, także tylko przecinamy ulicę Wilczka. Większość biegu w lesie przy ścieżce zdrowia, a Kaszubska 6 po to, żeby mogli wystartować ci, którzy no nie czują się na ten długi dystans, a chcą pobiec w biegu 6 kilometrów. To jest fajna sprawa, przez ścieżkę zdrowia, punkt widokowy, gdzie są i kamień upamiętniający księdza Jerzego Popiełuszkę, także naprawdę biegi naprawdę ciekawe w pięknym terenie naszym kaszubskim, dlatego Kaszubska 15, ale też o 10 będą biegi dla dzieci, tam 100 metrów, 200 metrów, tak aby jeżeli ktoś przyjedzie ze swoimi dziećmi, a nie będą brały udziału w biegu, to będą mogły pobiegać sobie na bardzo krótkich dystansach odpowiednich do wieku. Zapisywać cały czas się można, natomiast ile już osób zadeklarowało swój udział w biegach? Już 340, czyli znacznie więcej niż w ubiegłym roku, aczkolwiek trzeba pamiętać, że tych biegów nie tylko na Kaszubach, ale w całej Polsce jest i dobrze, cała Polska biega, bo niedawno był w Wejherowie, będzie w linii, teraz w sobotę w Luzinie. Także dobrze, że się ruszamy i myślę, że te dwa biegi spowodują, że tych ludzi będzie więcej. Zapisywać się można do ostatniej chwili, czyli nawet w sobotę przyjechać i zapisać się. Także 340 osób już zadeklarowało, także na pewno będzie sporo się działo, będzie dużo atrakcji. Będą też pamiątkowe odlewane medale, co jest rzadkością, z elementami kaszubskimi, bo zawsze chcemy promować i Luzino, i Kaszuby. No właśnie, to jest takie połączenie tej aktywności sportowej z podkreślaniem kaszubskości Luzina, to chyba takie dobre połączenie, prawda? To bardzo dobre. Tworzy się pewna marka. Chcemy pokazywać nasze piękne tereny, bo ludzie, którzy tutaj przyjadą po raz pierwszy, szczególnie gdzieś tam z okolic Wielkopolski czy Warszawy, to się później okazuje, że są zdziwieni, jakie mamy piękne tereny. Bo myślą, że nad morzem to przecież powinno być płasko, równo, bo przecież to jest zero nad poziom morza, a tu się okazuje, że względem różnicy wysokości w samej gminie Luzino to jest prawie 140 metrów. Także to jest gdzie biegać, jest gdzie się ruszać, a Nadleśnictwo udostępnia lasy, ścieżka zdrowia, jedna, druga, bo druga w Robakowie, zawsze pełne te ścieżki zdrowia są, także warto skorzystać i przyjść, popatrzeć, pokibicować, ale też zachęcam do biegania. O tej imprezie biegowej można też przeczytać na stronie gosrit.luzino.pl, czyli o 11 start głównego biegu, ale już godzinę wcześniej wystartują dzieci. To Kaszubska 15 odbędzie się już w najbliższą sobotę. Kolejne wydarzenia również tutaj związane ze sportem to na przykład Paraolimpiada, która także już wpisała się w ten kalendarz luzińskich imprez, prawda? Paraolimpiada organizowana przez Stowarzyszenie Skrzydło Anioła, to jest odbędzie się po raz 9 na hali widowiskowo-sportowej w Luzinie. Tu też zachęcamy uczestników. Kiedyś na początku to była paralimpiada dla mieszkańców gminy, właśnie dla członków Stowarzyszenia Skrzydło Anioła. Potem już byli uczestnicy z powiatu, a teraz są z całego województwa i tam przyjeżdża też ponad 130-140 uczestników. Odbędzie się to w niedzielę 11 czerwca na hali widowiskowo-sportowej i tutaj zapraszam wszystkich opiekunów osób niepełnosprawnych razem, bo to zawsze jest tak, że tam uczestniczą i rodzice, opiekunowie, są też wolontariusze, którzy pomagają, bo to są zawody trochę inne, ale bardzo piękne, bardzo fajne, gdzie wszyscy uczestnicy są naprawdę bardzo zaangażowani.
Tak jest. Uczestnicy, czyli te dzieci, które właśnie mają ogromną frajdę z tych występów, natomiast dla dzieci również tutaj w gminie Luzino przygotowano moc atrakcji z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka, więc prosiłbym też tutaj o informacje na temat tej imprezy. No w niedzielę 4 czerwca, bo Dzień Dziecka 1, ale to będzie i w szkołach, i u rodziców. 4 czerwca na parkingu za Gminnym Ośrodkiem Kultury, tam będzie połączone z przeglądem piosenki polskiej dziecięcej, ale wiele atrakcji, czyli praktycznie wszystko za darmo, czyli jakieś dmuchańce, malowanie twarzy, no i oczywiście dużo niezdrowego jedzenia, czyli słodkości, cukierki, wata cukrowa. No trudno, ten jeden dzień w roku zapraszamy rodziców, a potem też na drugiej części parkingu już w trakcie tej wspólnej zabawy z dziećmi będzie pokaz strongmanów, na który też zapraszamy. Będzie można popatrzeć na najsilniejszych z Pomorza i podziwiać, co potrafią przenieść, przesunąć i jakie dźwigną ciężary. Czyli na pewno atrakcje nie tylko dla najmłodszych, każdy, myślę, będzie się dobrze bawił. Kolejna sprawa, również sportowa, to Baltic Cup, który odbywa się na całym Pomorzu, na wielu terenach, ale właśnie w Luzinie, w gminie Luzino też będzie pewien epizod związany z tą imprezą rajdową. W niedzielę 28 w godzinach południowych ten rajd odbywa się od Kartus poprzez Luzino, Szemut, Przodkowa aż po Kolbudy. Dwudniowa impreza, różne odcinki specjalne, ale w Luzinie to będzie 28 w godzinach południowych. Start jest w zasadzie od kierunku Wyszecina do Barłomina drogami gruntowymi. Potem z Barłomina do Milwina i tam brukiem do Dąbrówki, później do Sopieszyna. Mieszkańcy są tam poinformowani, aczkolwiek pewne utrudnienia w ruchu też mogą być. Natomiast wszystkie zgody są, a wiem, że wielu miłośników sportów motorowych podjeżdża sobie pod te odcinki specjalne, bo przecież to nie jest wielki kłopot dojechać do Dąbrówki czy do Barłomina i popatrzeć sobie, jak najlepsi w Polsce startują, jak najlepsi rajdowcy w Polsce startują, bo naprawdę potrafią na tych naszych drogach szutrowych jeździć doskonale. Tak jest, więc te wszystkie imprezy to dotyczą tutaj gminy Luzino. Rozmawiamy z wójtem Jarosławem Wejerem. No i najważniejsza informacja jest taka, że udało się, wszystko na to wskazuje, załatwić także dobrą pogodę, więc zapraszamy do gminy Luzino. Dziękujemy bardzo. Dziękuję.